sarugo, Pak. Hati-hati awak. Jadi, kalau ado rajaki, sadakahkan. Lansuang Nabi tibo di bukik, di Baitul Lahmi, sumbayang Nabi duo rakaat, ditatiangkan aia tigo galeh, minun Nabi, diambiak aia susu. Bismillahirrahmanirrahim. Benar engkau, Muhammad. Kalau aia putiah je engkau minum, Muhammad, amba je kamu di rumah engkau. Kalau engkau minum aia tuak, Muhammad, maka kau minum aia tuak kau, Muhammad, mangko gilo mabuak umaik engkau nanti, ya Muhammad. Engkau minum aia susu, Muhammad, taraso manis di umaik engkau agama Islam. Lah 11.30 sajak jam 9 mangaji, lun ado takantuak doh. Manih agamo taraso di umaik engkau, ya Muhammad. Alhamdulillahirabbil. Turun janjang di palangik, naiak Nabi ka ateh, Nabi ambiak dipacikan ameh, dipijiakan perak. Malangik nan partamo sobok Nabi Adam, langik nan kaduo sobok Isa Yahya, tigo, ampek, limo, nan kaanam basobok Nabi Musa. Langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ko awak main di ateh langik lai, Bapak Ibu, ah. Tibo di ateh langik nan katujuah. Taruih ka ateh, tibo di Sidratil Muntaha, bapisah Nabi dengan Jibril. Naiak Nabi dengan awan yang putiah sampai ka Hadratil Qudusiah, bertemu dengan kebesaran Allah. Hati-hati manyurang kaji siko, Bapak Ibu. Jan dikecekan Tuhan tingga di ateh langik. Ka ado urang Mu'tazilah, urang Wahabiyah, tah apo urang ado antu di mano. Kecek e Tuhan di ateh langik tingga. Di ateh langik Tuhan dikicuah je tiok hari tu awak tu. Nyo ateh langik awak siko bangai. Paja dalang. Mo summastawa alal arsy, Tuhan tu istawa nyo mamanuang-manuang di ateh langik, nyo takantuak lalok eh. Asiang-asiang je diang. Tuhan ndak di ateh langik doh, nduak. Tuhan ndak di ateh langik, ndak di bawah langik, ndak di suok langik, ndak di kida langik. Di ma Tuhan ko? "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iyo nyo Allah tu ado bersamamu, di ma awak ado, sinan pasti ado. La ilaha. Jan kecekan Tuhan ateh langik tingga. Tu baa masalah Tuhan ko, Tuangku. Bisuak dipawirian duduakan jo guru masing-masing. Ndak tado wakatu, Bapak Ibu. Kini awak lansuang munajat jo Tuhan. Nampak dek Tuhan Muhammad tibo. Agak je Tuhan. "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Liek do baco-baco siko tu. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rah-," dijawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Salamat engkau, ya Muhammad. Ndak ambo je salamaik doh, ya Tuhan Allah. Umaik ambo saluruah e Sumatera Barat, Padang Pariaman, khususnyo di Bawah Malintang, Bukik Lintang. Ha, namo siko ko, ya? Bukik Kabon, gasan je capek awak deh. Buliah lapiak apo ni? Di Balai Baiak, yo Balai Baiak je deh nah. Tadanga dengan Jakarta Balai Baiak, ungku kampuang awak mah je. Cubo magak lai urang tau, basaba je lah. Kalau kecek ambo pulang je lah, tapi nyo nak muak dak buliah lo pulang. Lah ibo-ibo ati urang tau. Alah lah bansaik, pulang kampuang dak bisa lo lah. Ilah, ilah. Iyo, baa ndak ka bansaik, manggaleh tu nak, nyo usaho manggaleh nak nyo Tanah Abang, ndak bisa dibukak. Sai lah. Cubo lai dunsanak kito neh. Cuma anu awak tolong kene, doa. Ya Allah, ya Tuhan, tuntuang fitnah corona ko lakeh barangkeh. Amin ya rabbal alamin. Setelah itu, Bapak Ibu yo, lah mangecek jo Tuhan, kecek Allah, "Ya Muhammad, apa yang kau minta kepadaku hari ini, ya Muhammad? Karano lah tibo di hadaratku." "Aku ndak minta apa-apa, ya Allah." "Ndak minta apa-apa?" "Ndak." "Kalau engkau ndak minta apa-apa, aku kasih engkau gelar Habibullah, kekasih Allah. Sudah tu agiah, aku agiah engkau khawatim surah Al-Baqarah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum wa fil yasa, wa may yasa, sampai waghfir lana warhamna, anta maulana, fansurna alal qaumil ka." Sudah tu diagiah sumbayang 50 kali sahari samalam. Oh iyo, babahayo. Ndak baa, ndak baa. Janji lagi sangah sabaleh, sajam. Tapi dialah, Bapak Ibu, tugas ambo. Ambo kalau tamaik mirek ko, Bapak Ibu, ambo ndak mau lah ganti, Bapak Ibu. Sabab ambo tahu sudah, ambo ndak dulu ceramah ko dalam jadwal ni. Tu muko rimo tamaik. Ni ndak baa lambek pulang, ndak? Dah, aduh, dia takantuak, aduh. Iyo, wak, ni ndak baa lambek pulang. Oke, ambo tamaikan, Bapak Ibu. Sumbayang 50 kali samalam tanpa ditawar oleh Rasulullah. Langsuang Nabi ka bawah, syutak, langik nan kaanam diambek dek Nabi Musa. Nabi Musa ko elok kan? "Eh, Muhammad!" "Iyo, Kak Musa, dari mana kamu?" Saya dari Allah ya, Kak Musa. Apo yang dapek dari Tuhan? Sumbayang 50 kali saya samalam, Kak. 50 kali sumbayang disuruah Tuhan? Iyo, Kak Musa. Ndak ka talok di umaik ang tu doh, Maik. Karajo e banyak. Inyo ka sawah, ka manggaleh, ka ladang, inyo ka jadi nak daruh orai. Ka lapau orai mota. Lapau masuak lah, iyo masuak lah nyo. Tu baa lai Kak Musa, babaliak ka ateh Muhammad mintak kurang ka Tuhan. Baliak Nabi ka Tuhan, "Ya Rabb, kurangi ya Allah, barek ndak talok di umaik ambo doh ya Allah. Umaik ambo karajo banyak ya Allah." Dikurang dek Tuhan. Bara dikurang Tuhan tu kok doh? Ndak limo doh deh, 45. Ndak limo. Oh, babaliak-baliak deh, lamo lah awak sudah nyo. Nyo limo-limo nyo ko, iyo, tahu lo ambo tu, nyo, tapi lamo deh. Baliak lo sakali lai, baliak lo sakali lai, bilo awak sudah. Gilo jando baleh, yo, tahu. Iyo, cak langsuang lai. Bara tingga lai, Maik? Limo tingganyo lai, Kak Musa. Ndak jo talok di umaik limo tu, tu doh, Muhammad. Mintak je duo kali satahun. Tu nan katuju dek awak nan tu nak. Rayo Haji, cek. Iyo, nak, cek. Eh, kecek Nabi Muhammad. Ko danga-danga bana dunsanak nan di lua. Banyak di lua, baru dalam. Nan di lua jo dalam. Ah, kecek Nabi Muhammad. Wahai Kak Musa, dari 50 ka ambo perjuangkan, kini tingga limo lai. Kalau ndak jo talok di umaik ambo, nan limo ko, banti jadi umaik Muhammad. Ndak umaik den tu doh. "Man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Sia nan sumbayang, itu beragama, kecek Nabi Muhammad. Siapo nan maninggakan sumbayang, hadamaddin, berarti tidak beragama. Kontan-kontan je, Bapak Ibu. "Man taraka shalah, barang siapo maninggakan salah, faqad kafara jahran." Barang siapo nan maninggakan sumbayang, kato Rasulullah, mako nyatolah kafir yang nyata. Kalau Abdul Somad ni sampai di umum, Bapak Ibu. Ambo lah mulai bagak-bagak ni lai, titi gulu Abdul Somad lah. Cewek murah-murah nak sumbayang, kadang makan tasasak, babini tasasak, sumbayang maleh. Alah urang e koyo. Kalau ka babini, yo wana la ilaha illallah nan ka dibaco. Mancaliak urang padusi. Ha? Mancangam-cangam e bantuak. Tapi tibo dibawo sumbayang dak sato, apa ini? Apo alasan? Sakik. Oh, Nabi Ayub sakik. Ndak pernah tingga manganal Allah ko. Sabananyo dosa hadir. Kalau kito pikia-pikia, sagan awak di Tuhan kalau ndak sumbayang. Bagus sagan awak tu, kumode tu Tuhan magiah awak batubuah, banyawa, bakulik, badagiang, baurek, batulang, bahati, bajantuang, barabu, babuah pungguang, bahayaik, baalemu, bakudaraik, bairadaik, basamiak, babasir, bakalam. Sia magiah sadolah tu? Iyo di Tuhan magiah sadolah, eh? Apo alasan kito dunsanak nan di lua jo di dalam? Dirikanlah sumbayang. Kok tak apo-apo je karajonyo, tingga sumbayang. Dek ulah lamak karajo kalimik-timik. Mancari ladiang jo mancari sabik, matuih jarum jo matuih pinjaik. Lah tingga pulo sumbayang muga. Ing, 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 diulang, lamo duduak di palanta. Manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita. Dari Jokowi lah sampai ka piruih corona, lah tingga pulo sumbayang. Ang, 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 diulang, lamo lalok bakaruah. Dari mirau lah pindah ka dalam tabuah. Ari pagi salimuik ditambuah, ayam bakukuah, jawi malanguah, kiro ari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang. Ung, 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 diulang, lamo karajo di dapua. Mambuek sup jo mambuek bubua, mambuek pargede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang lu. Ung, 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 diulang, lamo baolahraga. Balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang. Ang, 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 diulang, lamo jadi sopir oto. Dari Padang ka Padang Sago, pai pagi, pulangnyo sanjo, lah tingga pulo mangarajoan pua. Ini bahaya dunia. Tah apo-apo karajo manusia, Bapak Ibu, tingga sumbayang. Tu baa Muhammad, ndak mintak kurang engkau ka Tuhan lai Muhammad? Tidak, Kak Musa. Lah cukuik limo, sadiang elok bana untuak umaik ambo. Mintaklah kurang, tidak. Limo ko cukuik, tando umaik Muhammad. Apo perbedaan umaik Muhammad jo indak umaik Muhammad? Di sumbayang je beda, Bapak Ibu. Caliaklah, ado nampak, ado dulu, masin dulu urang mambajak jo kabau. Kabau tu, Bapak Ibu, kalau urang abang sadang mambajak, anyo taruih mambajak nyo. Yo, cek kabau, kabau dah pandai mangecek sikua dulu. Bawa, danga urang tu, cek urang tukang. Urang abang mabao. Oh, abang. Abang tu manga tu, maimbau urang sumbayang, kecek urang tukang bajak. Oh, cek kabau. Kabau taruih nyo. Samo awaknyo, ye. Iyo, samo-samo indak. Jadi, walaupun inyo kabau indak sumbayang, samo awak jo paja ko nyo, paja ko indak urang, pi samo-samo indak. Ah, malulah awak kek kabau. Jan bangih ka Bapak Ibu, tugas ambo manyampaikan seperti itu. Kalau anda ingin merasakan indahnya beragama Islam, mako jadilah hubungan jo Allah. Tapi kalau ndak ingin awak tahu baa batuhan sabananyo, ndak usah sumbayang. Tarimo nanti, kato Tuhan, "Man a'rada an zikri, fa inna lahu ma'isyatan danka." Barang siapo berpaling daripado padomanku, tarimo iduik susah panjang. Susah taruihnyo deh. Pitih banyaknyo, kayo, pangkek tinggi, pi iduik susah. Baa ko susah ngku? Berpaling daripado la ilaha illallah. Tu baa carito Muhammad, indak mintak kurang lai doh Muhammad? Tidak. Ndak mintak kato doh Muhammad? Tidak. Ambo turun lai ka Musa. Turun iya. Salamaik tingga ka Musa, salamaik jalan, oh dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambubuang ka udaro. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakan pandang nan ampia. Panek burak maninggi, burak marandah. Kiro Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah. Limo kali pagantian, 17 pamandangan. Ado waktu Tuanku, limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Malongkah langik nan tujuah sampai ka Allah. Lai pandai malongkah langik nan tujuah? Kalau ndak pandai, tanyo ka guru sudah ko di dunsanak. Kok ndak pandai, ndak ka sampai ka Tuhan doh. Payah manyambah Tuhan, nyo beko ndak tantu Tuhan. Ma langik nan tujuah Tuanku? Hayaik alemu, kudaraik iradaik, samiak basir. Hiduik ayan karajiah, kano hiduik ayan sabitah. Hiduik ayan sabitah, kano hayat la ilaha. Awak nan iduik tu apo Allah? Oi, sagalo urang nan lai mangaji, awak nan iduik apo Allah? Allah. Talongkah langik nan partamo, sampai nan katujuah, nan ado hanyo la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Panjang stasiun di Piaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang, talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Ambo sanak kamanakan urang di siko, mintak maoh lahir dan batin hari ka bulan puaso. Mari kito basamo, lai bamamaohan awak sadoe tu, ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.